Rydych yn gwylio'r fideo yma oherwydd bod rhywun wedi gofyn I chi ddod I adeilad o'r enw y llys I ateb cwestiynau, am be ddaru chi a'i ddweud wrth yr heddlu. Gelwir hyn yn rhoi tystiolaeth, a gelwir chi yn tyst. Tydych chi heb wneud unrhyw beth o'i le. Mae pobl ifanc fel chi yn dod i'r llys I ateb cwestiynau drwy'r amser. Mae'n waith pwysig iawn. Bydd y fideo yma yn eich helpu I ddeall beth fydd yn digwydd yn y llys pan fyddwch yn ateb cwestiynau. Gelwir hyn yn rhoi tystiolaeth. Y barnwr sy'n gyfrifol am y llys ac mae'n gwneud yn siŵr bod pawb yn cadw at y reolau. Y cyfraithwyr ydy'r pobl fydd yn gofyn cwestiynau I chi am be ddaru chi ei ddweud wrth yr heddlu. Bydd eich atebion yn gael ei recordio a'i troi'n fideo. Gelwir hyn yn wrandawiad croesholi a recordwyd ymlaen llaw, ac mae'n golygu na fydd rhaid I chi fynd i'r trial I roi eich tystiolaeth. Os oes gennych unrhyw cwestiynau am fod yn dyst neu os ydych yn poeni am rhywbeth, dywedwch wrth y person sy'n dangos y fideo yma I chi. Felly, i'ch atgofa, byddwch yn mynd i'r llys fel tyst. Fe ofynir I chi roi tystiolaeth am beth ddigwyddodd a bydd eich atebion yn cael ei recordio a'i troi'n fideo. Allai I ddod I weld y llys cyn I mi ddod I ateb cwestiynau? Gallwch, mae croeso I chi ddod I weld y llys cyn I chi ddod I ateb cwestiynau'r cyfraithwyr. Bydd hyn yn eich helpu I wybod beth yw ddisgwyl a ble mae bob dim yn y llys. Bydd angen I oedolyn ddod efo chi. Gallai fod yn rhiant neu'n warchaedwad. Cewch gyfle I weld i'r ystafell cyswllt fideo, lle gallwch ymarfer siarad â phobl gan ddefnyddio'r offer y fideo. Os ydych eisiau, gallwch weld yr ystafell llys lle bydd y barnwr a'r cyfraithwyr yn eistedd. Felly, i'ch atgofa. Gallwch fynd i'r llys I weld yr ystafell llys a'r ystafell cyswllt fideo ymlaen llaw. Pan fyddwch yno, gallwch ymarfer siarad efo pobl gan ddefnyddio'r offer y fideo. Beth fydd yn digwydd cyn I mi ddod i'r llys I ateb cwestiynau? Diwrnod neu ddau cyn I chi ddod I ateb cwestiynau, byddwch yn gwylio'r fideo wnaeth yr heddlu pan wnaethoch siarad efo nhw. Bydd hyn yn eich helpu I gofio be ddaru chi ei ddweud. Beth fydd yn digwydd ar y diwrnod pan fyddai'n dod i'r llys I ateb cwestiynau? Bydd y bobl yn y llys yn gwneud yn siŵr eich bod yn saff. Yn gyntaf, byddwch yn mynd I eistedd yn yr ystafell aros, gyda'r oedolyn sydd wedi dod efo chi. Ar ôl ychydig, bydd y barnwr a'r gyfraithwyr yn dod i'ch gweld yn yr ystafell aros I ddweud helo. Fel arfer, bydd y barnwr a'r gyfraithwyr yn gwisgo gwig a gwn. Ond efallai y byddant yn gofyn I chi a fyddai'n well gennych petaint ddim yn ei gwisgo. Pan fydd yn amser I chi ateb cwestiynau, byddwch yn mynd I ystafell arall. Gelwir yr ystafell hon yn ystafell cyswllt fideo. Yn yr ystafell hon, mi fydd yna deledu gyda chamera ar y top. Efallai y bydd yna rhywun yn yr ystafell cyswllt fideo efo chi i'ch helpu tra byddwch yn siarad am beth ddigwyddodd. Gelwir y person yma yn gyfryngwr bai rhywun o'r gwasanaeth tystion. Rôl y person o'r gwasanaeth tystion ydy eich helpu I ddeall beth sy'n digwydd yr holl amser y byddwch yn y llys. Rôl y cyfryngwr yw gwneud yn siŵr eich bod yn deall y cwestiynau a bod pobl yn deall eich atebion. Bydd yna dywysydd yno hefyd a fydd yn helpu'r barnwr I ganol y llys. Bydd y barnwr a'r gyfraithwyr yn yr ystafell llys ac mi fydd yna sgrin deledu yno hefyd. Byddwch yn gallu ei gweld ar eich sgrin deledu chi.
a byddan nhw'n gallu eich gweld chi ar ei sgrin deledu nhw. Mae'n debyg i alwad fideo Zoom neu WhatsApp. Y person cyntaf fyddwch yn ei weld ar y sgrin deledu fydd y barnwr. Bydd y barnwr yn gofyn i chi addo dwaed y gwir pan fyddwch yn ateb y cwestiynau. Y person nesaf fyddwch yn ei weld ar y sgrin deledu fydd y cyfreithwr. Fydd yn gofyn cwestiynau i chi. Efallai y bydd mwy nag un cyfreithwr yn gofyn cwestiynau i chi. Ond cewch wybod faint o gyfreithwyr fydd yn gwneud hyn. Weithiau, yn lle defnyddio sgrin deledu, efallai y bydd y gyfreithwyr yn dod i'r ystafell cyswllt fideo i ofyn cwestiynau i chi. Beth am i ni fynd dros hyn eto? Cyn i chi ateb cwestiynau, cewch cyfle i gyfarfod y barnwr a'r gyfreithwyr. Yna, byddwch yn mynd i'r ystafell cyswllt fideo lle bydd y gyfreithwyr yn gofyn cwestiynau i chi drwy fideo. Bydd rhywun efo chi yn yr ystafell i wneud yn siŵr eich bod yn deall y cwestiynau. Beth i'w wneud pan fydd y cyfreithwr yn gofyn cwestiynau i chi? Gwrandewch yn ofalus ar bob cwestiwn. Cymerwch eich amser. Dywedwch beth ddigwyddodd a trwch beidio a gadael unrhyw beth allan. Paidiwch a gwneud unrhyw beth i fyny, a pheidiwch a dyfalu. Y peth pwysicaf ydy i ddweud y gwir. Os dach chi ddim yn deall cwestiwn, dywedwch dwi ddim yn deall. Os ydych wedi anghofio, dywedwch dwi wedi anghofio. Os dach chi ddim gwybod yr ateb, mae'n iawn i chi ddweud dwi ddim yn gwybod. Os ydych yn teimlo'n flinedig neu angen mynd i'r toiled, gofynnwch i'r barnwr neu'r cyfryngwr os allwch gael sebiant byr. Rydych yn gwneud gwaith pwysig iawn drwy ateb y cwestiynau. Diolch yn fawr. Ar ôl i chi ateb y cwestiynau, gallwch fynd adref. Felly, cofiwch. Gwrandewch yn ofalus ar y cwestiynau. Dywedwch y gwir bob amser, neu dywedwch os dach chi ddim yn deall y cwestiwn neu ddim yn gwybod yr ateb. Gallwch ofyn am gael sebiant neu am gael mynd i'r toiled unrhyw bryd. Yna, ar ôl i chi ateb y cwestiynau, gallwch fynd adref. Beth fydd yn digwydd ar ôl i mi orffen? Bydd trael yn cael ei gynnal. Fydd dim rhaid i chi ddod i'r llys yn ystod y trael. Bydd y recordiad fideo o'ch cyfweliad gyda'r heddlu, a recordiad o'r dystiolaeth a roeswch yn y llys yn cael ei dangos yn y trael ar y sgriniau teledu yn yr ystafell llys. Bydd y raithgor yn gwylio'ch fideo. Grŵp o bobl yw raithgor a fydd yn meddwl am yr wybodaeth a ranwyd yn y llys ac yn penderfynu beth ddylai ddigwydd ar unigolyn sydd wedi cyhuddo o gyflawni trosedd. Os ydych yn poeni am rhywbeth neu os oes gennych unrhyw cwestiynau, dywedwch wrth y person sy'n dangos y fideo yma i chi. Felly, i'ch atgofa, ar ôl i chi gael eich recordio a fideo yn ateb y cwestiynau, fe gynhelir trial. Fe ddangosir y fideo i grŵp o bobl o'r enw raithgor ac mi fyddant yn penderfynu beth ddylai ddigwydd i'r unigolyn sydd wedi i gyhuddo o gyflawni trosedd.